Mynachdwy. Dwi'n byw yn Abaty Dinas Basing. Mae gen I fywyd syml iawn. Mae gen I lyfrau syml iawn. Sgen I ddim llyfrau lliwgar. Mae gen I ddillad gwlân gwyn syml. Sgen I ddim dillad lliwgar. Sgen I ddim is-dillad o gwbl. Mae gen I fferm yma. Mae gen I lysiau. Mae gen I ffrwythau. Dwi'n tyfu llysiau a ffrwythau ar y fferm. Mae gen I fywyd tawel iawn yma. Da ni ddim yn siarad o gwbl. Dwi'n hoffi fy mywyd yma.